Roñeha'ã jey rohóvo ro ro oikuaa umi mitãkuña oĩva hína ko'ãva oikuaa jey iñe'ẽ, oikuaa jey ijeroky ha entonces rojevy roñeha'ã rojevy jey hag̃ua roho. Péa la asociación ogueroipa la ijidea, péape og̃uahẽse. Ha entonces roĩna la asociación-me cuatro, cinco distrito ha 11 comunidad indígena osãmbyhýva la asociación ñogueroipa. Ha pe roĩna dos comunidad, ore rojuguy Yvyakã retã ha ore comunidad ha otro unos cuantos, unos siete, ocho rupi Yvy Yvate, comunidad Yvy Yvate, oĩmimínte ocho. Ha'eína la ore pa'i myakã retãme ko karai, ha'eína la ore pa'i ha péa la ore mba'epu, kóa la ore reñe'ẽme ro'e rave, violín, ñantende porãve hag̃uáicha. Ha péa pe kuñakuéra oipuru pe kotýpe. Ha upéva ha'eína ko'ag̃aite kuri avei ko'ãichagua mitã kuña rombo'ejey rohóvo ko'ã oikuaa ombopu hag̃ua pe opýpe, tupãópe, ha roguerreapaiteína avei. Porque ko'ág̃a roñeñandu'íma porque antes kuri roiko ka'aguýpe ha ko'ág̃a katu michĩ ore comunidad-pe rosẽ'imi peteĩ 100 metro-mi ja roĩma hermano campesino apytépe ha hasýpe ha yma kuri nahániri ha ko'ág̃a tuicha la icambio. Ha ãva ñane hermano-kuéra ojeprepara ajánte añe'ẽ'imína. Ha ore roĩ hína 288 familia amoite Yvakã retã indígena ha 333 alumno ha ko áñope oĩ ocho persona oterminátama hína pe i colegio. Ha parte educación roavanzami rohóvo avei porque roñeñandu ore ro'e ore familia-kuérape kóichagua'ýpe ro'e, bueno nde restudiárã ko'ág̃a porque ko'ág̃a yma rohónteakue Maríkape ka'aguýpe ha rogueru rokonseguíma la so'óakue. Yma rohónteakue ka'aguýpe roguerúma la asuka rekovia eíra. Ha ko'ág̃a ndaiporivéi upéva. Entonces ro'éma ko'ãichagua'ípe, bueno pestudia ikatu peteĩ díape osẽ profesor, profesora. Ha ko'ág̃a avei ymave ore por día roho 30, 20 a 30 persona roho por díape Kalpídape. Ha ko'ág̃a ndaiporivéi opa. Ha upévagui ko'ág̃a roñeha'ã jey umi mitãme rombo'e ojapo arã artesanía ore mba'ete. Ha ko'ág̃a rogueru michĩmi amo ha péa osalva ore avei sapy'ánte. Ha ko'ág̃a péa rojapopaite roho he'i haguéicha ko'ag̃aite péa'ỹramo mba'eve ore norokonseguimo'ãvéima. Ha péa che grásia ame'ẽ peẽme ha'e Ñanderuete tapenderovasa. Ñanderuete toma'ẽ penderehe, ahendu ko'ápe ta ni peteĩ káso ndaipóri nontendéiva guarani, ñantendepaite ha péa chembovy'a. Ha ko repatriación-pe gracia ame'ẽ oreko ro'e, oreko ro'e ko'ã karaikuéra omandavévape, karai poguasu omandavévape. Ha ko'ápe ni ndojavyiete la iguarani. Gracia ame'ẽ peẽme peestudia porã haguére pe ñane ñe'ẽ guarani. Gracias. Bueno, ko'ág̃a ahecha che angirũkuérape ohechukáta la ñande ore tradicional-mi, ajerure avei che reindykuérape tangara añetete'ỹre. Porque oreko heta veces ore indígena roñe'ẽrõ ja roñe'ẽ ha péicha rofarreárõ ja rohoreima hese. Upépe aporandu un minuto-pa. Ore siempre ro'e, alguno karaikuerave ro'e ohasámante la palabra ndéve. Bueno, ndaikuaáirõ jepe che ñe'ẽrami añe'ẽta, pero upéva oñe'ẽta una hora. rekopýpe mba'éichapa ha'e la i'oración ja'e chupe, ñantende porã hag̃uáicha enterove. Péro ore ro'e iñe ore ñembo'e, ñembo'e Ñandejára. Mbykymi avei. Ha péape ko'ág̃a ojapóva ha'e pe ore ore tupao rokápe péa rojapo. Tupao rokápe. Péro roikévo pe tupaópe ja ndaiporivéima mavavéa pépe oñe'ẽ arã, osea opuka ni mba'evéicha pe tupao. Ha ore tupaópe ótro ojevy. Péro péape ohechukáva hikuái ikatu jajapo okárape pe tupao rokápe. Ha'e kuarahy okañývo ha'e ojerure chupe ha'e ore roke porã ha ore ko'ẽ porã jevy hag̃ua, ñane ko'ẽ porã jevy hag̃ua. Ha omombe'u avei ha'e haguéicha oje'ína enterovetéape ha'e ñanemombe'u Ñandejára jehovasa enterovetéape ñanemombe'u ha'e, ndaha'éi ore añónte o mokõi o ifamília enterovetéape. Pyambu pa ha'e ko'ág̃a ore ange pyhare roike ore tupaópe, ha péa ha'e ange pyhare he'i. Héẽ. Emboha'eve ore pyambu pa. Torovaẽ porã rovápy ange pyhare. Ha péa ha'e pe pyambu nde reho reviahávo yvýipi, kóa oñendu. Rehóina yvýipi. Péa ha'e la pyambu. Ha péa ore rojapo ko'ág̃a roju ha rog̃uahẽ. Ha chéngo ame'ẽ jevy jevy peẽme agradecimiento, gracias, la invitación ha pe intendente Carlos Godoy ha jey ndaikuaái máva mávapa penemandu'a ore rehe. Ha enterovetéape ame'ẽ che agradecimiento, che pojopy, che añoakakuaa, ha'e avei che Ñandejára tapenderovasa káda uno responsable perekóva. Ha pe ikatu oĩ enfermero, ikatu oĩ profesor, ikatu oĩ alguno oĩva pe municipalidad-pe oguerekóva responsable. Ñandejára tapenderovasa ha Ñandejára tomoinge pende py'apýpe, korasõme, pensamiento porã, idea porã pene akãme, ha gracia ame'ẽ peẽme ha ñañoakompañáta hína ñaiméta hína oñondie ág̃a opa peve ko ñande encuentro. Péa ha'étama pe iglesia ore iglesia ryepýpe oñepyrũta jave pe ore pa'i oñembo'e ha ha'ekuéra upépentema ohechukáta mba'éichapa ore tupao ryepýpe oje pépe ha oñepyrũ. Ko ha'e oñepyrũtama ojerure Ñandejárape. Ha'ekuéra avei michĩmínte ha'ese, ore pa'ikuéra pe oración ojapóramo, ojapo en el mundo, mundo-pe ñaĩ upéva réra ojerure. Ndaha'éi ore añónte, sino ko mundo-pe ñaĩ g̃uarã. Ha otra cosa avei ha'ekuéra ojerure pe pe tupao ryepýpe ou ára vai ha ikatu ojere jeyhágui ivevyi'ie. Porque ko'ág̃a cambio de clima clima cambio, yvytúrõ yvytu vai, okýrõ okyeterei vaíma, hakúrõ hakuetereíma, ro'ýrõ ro'yetereíma, ha entonces ha'ekuéra ojerure Ñandejárape pe tupaópe péa ombovevýi hag̃ua. Ha péagui heta vése oho ore comunidad-pe, ha'ekuéra ojerure oho jevývo osẽvo ore comunidad-gui osẽ porã, og̃uahẽ porã pende viaje, peho porã pehohápe, péicha ha'ekuéra ojerure. Ha'e.